Bwrwi rok bai kok saya balok suka. Omo Instagram rogo se habwi ma naituk sinai. Facebook o naituk maya da, o se tobo bwrwi kaham kaham tong bwla sa. Thur, 2012 ni jamana o da tong nwng. Tabuk o Facebook khulukjak account ni bwrwi rok, bwrwi chwng tongbai khna, bwsa se sikla wng tongbai khna. O sita bwkhani khe bwkhani khalma jaga ni to bwkhnai kuphur kuphur wng tongbai khna bwskang ni. Nono sapai kha ta, bwskang ni bwkhnai rok kuphur wng tongbai kha hinwi. Bo se o jaga chapri jacket chumui ano phwrwng tong sai, nwng tongma mendra saimano tong o jaga panchayat ni free jacket chumui. Thu ta sajiri mendra lachi sukka tabuk le. Omo ta hakai phataro phano chumui ongkhorna mwchang liya o jacket bai. Leptin nogor thangphuru rogo simi simi ma chumsi wano. Tabuk Insta o hapkhe no bwswk bwrwi naithok naithok phai naidi nwng nini o mokol bai. Ba kubui diba? Tamo kubui diba? Tamo bisas khaiya da nwng ano? Tabuk Instagram o bwrwi rok direct video khai se, ano propose khai phaidi, ano propose khai phaidi hinwi sana bwle. Ba amswk saya na ta, nwng belai khe belai ta hakaya kok mung sai mano. Dera mwkhra sa iko naidi hwnkhe video. Ang tabukno message khai number naharano nwng nai tongdi nini bwskango kok sawano. Le iko number se hoka bwlasa. Call khai se ma kok sanai phla phla. O sajingo video nungmani bwrwi da nono number rohor. O bwrwi no ta, o bwrwi naithok kole kole khe khichlang kole mwsanai. Da akon call khaidi, call khaidi, ang khwnano do call khaidi. Hello, tamo khai tongsa? Haino rwgwi tongo. O, akon khwnagare ani kok. Sadi khwnai tongo. Oko se 3 bosor ulo nwng ani bihik wngna da? Tamo, tamo sa? Nwng ani future wife wngna da? Lifetime ni bagwi da na time pass ni bagwi? Thwiya sakni bagwi te ang nono maya kai thwisi thangano. Ba, nwng bo kok rwngno, kok rwngno nwng. Akon chukmudi yang khna wano kopor. Hello, ang tomsa khwra khna, ang nono maya khe thwi man thang mano. Ang bo nono maya khe thwi thangnai. Hai re, o ha sakani borok munuisurok tomo wngbai kha. Mung se sai manya ko phungjak no se manya khe thwinai se wng tonglai kha. Omo hai nungna swkang ang mokol kana wng thangkhe no sakhamu. Ang pogo si tong bwle ang ba mwtai se ang borok mokol kana rok wng tongna sa. Chan, do kok sade. Tamo kuni ya, kuni ya joljak tongkha kwpal, kok sade. Sadi tamo bui bai kok, tamo khaino call khai ano. Sabo bai kok saba ang. O, kok se saya hwnkhe tamni nini mobile o aswk busy mangsa. Omo ba, mami bai se kok sai tong bwla sa, bo call khaio khe bo kok sai tongkha ta mami bai. O, tabuk khe ang bai kok sana akaijak kha na nwng. Bengni o mami, bengni bwrwi sinajwkma bo bengni. Thut kobor, ani mamani bihik mami se beng sobo rok hin sai to. O, ang khe bwrwini mung se mami wngna hin tongo, akon, sorry do. Akon jan ang tini phai tongo do, nini bara o tongnai jat. Phaidi jan. Tamo dati phaidi hima phaiya sa, ma naising sukha. Tamo ani tai kam kwrwi da, nwng sakano phla cha hai mano hai da. Hai, tangwi dati phaiya ni swnam ma bo tamo rak rak sabo. Tamni rak wngya tongnai hino sara din kolmang khai tongo, tai nini chai kam kwrwi da. Tongwi chawi kisa phano santi maliya tabuk le. O, tabuk khe amtwi se kok na nini. Amtwi no thangkha ang. Akon buphuru kaijaknai sai kwlangdi. Tamo exam routine da omo, buphuru exam nono sai kwlangna. Tamo ulta pulta kok sai tong. Hai, buphuru kaijaknai sadi hwnkhe bo tamo ulta pulta kok sai tongsa. Akon, omo porikhani routine da hino, nono buphuru kaijaknani ang date sai kwlangna swkang badiya. Oi, soi nwng jalo hamna musung ang case rinai phiya ba. Tamo hini rina swkang thana o khai case. Ano hamjakgwi kaijakya thogo hwnwi riwan ta. O, hwnkhe ang o case rima bwlasa, ang o case rinai hinkhe. Borok o kobor hai ang nono thogo thogo ya kuno khaiya. Tamoni nang case rinani? Second hand mal no se first hand hwnwi ano thogo hwnwi ang case rinai. So hello guys, video bahai wngjakha, please comment khai sana ta pokdi, tai omoni part 2 nada nang omogo norok comment khai sadi. Tai bayapsong norok jodi ano Instagram o follow khaina muchung kha hinkhe Niresh Debbarma Official o thangwi norok follow khai mano. Tai o Instagram ni link o ang ani video ni description o riwi rinai. Tabukso jora o channel no subscribe khaiya kho hinkhe please subscribe khai rijabadi tai like go khai ridi. Tinini bagwi amswkno hambai.